Turyamanye ubuhiye aho Abarundi turabatunzi. Genda imusongati zanikere ziruzuye, Kabuyenge na Diyama huja hose ziruzuye, amakorota ni menshi. Kuri uyu munsi uri hejuru, igenekerezo rya 14 Munyonyo 2025, turamutse dusozera umugambi twari twihaye w'iminsi 100 wo kuraba ubutunzi igihugu gifise, cyane cyane mu bijyanye n'ubutare. Uwo mugambi twawihaye kubera dukeneye kuraba ko Uburundi koko bushoboye kuronka uburyo buzotuma dushobora kuja muri ya nzira iroresha Burundi ku gihugu giteye imbere. Birumvikana yuko rero ari umugambi usaba uburyo. Niho rero twigira inama, turavuga tuti turabe ko koko igihugu cy'u Burundi gishobora kwironkera uburyo bukwiye kizokoresha kugira ngo dushike ku gihugu giteye imbere. Kubera iyo mvo rero twaciye dushyiraho umugwi ucungera, uraba, uzunguruka igihugu cyose, uraba ibibanza byose bishobora kuba birimwo ubutare bworoshe kwimba, ubutare bworoshe yuko dushobora kubushora hanze. Uwo mugwi rero wari ufise intumbero yo kuraba ko koko mu Burundi dufise ubutare n'ubwoko bwabwo, hanyuma bongere barabe n'ingene dushobora gukoresha urwaruka mu gutangura kwimba ubwo butare. Nuvuga yuko wari uwundi mugambi, ingene tugiye gukora dukoresheje urwaruka. Kubera iki? Nuko twasanze leta yo nyene itegerezwa kugira umugambi wo gutangura kwimba ubutare, igakoresha Abarundi nyene. Abarundi nabo babasha, mukaba muzi yuko ari urwaruka. Twongera tw'iyo ntumbero kubera twari dusanzwe turiko turakorana n'umugambi wa PAEEJ, umugambi ushoboye ubu gutunganya neza amakoperative y'urwaruka, gushyiramo urwaruka mu bikorwa. Noneho rero ko cari igikorwa gisaba uburyo, ni uko uwo mugambi wari usanga ufise n'uburyo bugenewe urwaruka. Turavuga tuti rero ko usanzwe ufise uburyo bugenewe kuvyura imigambi y'urwaruka, aho baza barokoreranira, umwe wese iyo yungutse agasubiza uwundi akaronka, duca turabona tuti n'urwaruka ruriko rurimba ubutare ruriko ruca amahera, kandi ayo mahera azobafasha no mu iterambere. Rero barashoboye, muri uwo mugambi barashoboye kubona ibibanza 29, ni ukuvuga ni mu makomine atandukanye n'intara zitandukanye, ibibanza 29 bishoboka yuko twokwimbamwo ubutare. Muri ivyo bibanza 29, ibibanza 13 nivyo tumaze gutangura kwimba neza. Kandi murumva nticyari igikorwa cyoroshe, hariho kubanza guhatunganya, nko guharura kugira ngo ushikire ubwo butare. Murumva yuko byatwara umwanya utari muto. Rero murumva ko hari ibibanza gushika ubu bishika 16 bitaratangura kwimbwamwo, mugabo biza bizwi aho biri. 13 gusa nivyo tumaze gukoreramwo. Byaranatumye rero tumenya ubutare dufise mu Burundi. Twasanze ubwo tumaze kubona mu Burundi buriho ubutare burashika 27, ubwoko bw'ubutare 27. Aho harimwo inzahabu. Inzahabu yonyene iri mu bibanza 119. Ni ukuvuga turafise ubu uburere 119 bwose burimwo inzahabu. Aho naho tumaze kubona, kuko turazi yuko nitwamara kugira uburondezi bwimbitse tuzosanga mu Burundi bwose ari nk'uko bwuzuye ubutare. Murumva ko inzahabu zonyine zitwara ahantu hanini cyane. Ubundi butare twabonye ni coltan, cassitérite, wolframite, fer, cuivre, nickel, cobalt, platine, vanadium, titane, lithium, terre rare, plomb. Manganèse, argent, agate, opale, zircon, beryllium, émeraude, rubis, phosphate, sulfure, quartz, améthyste. Murazi yuko na kaore yoyo iri ahantu henshi cyane. Nka cassitérite twabonye sites zitatu: Ishombo, Busenyi na Shinge. Coltan tumaze gutora site imwe ya Rugero. Twavuga muri ivyo bibanza twariko turarondera urwaruka rukora mugabo bisanzwe coltan hariho ibindi bibanza, hariho abandi bariko barimbamwo, mugabo twe dufashe mu minsi 100 twari twihaye ibibanza twakoreyeko. Améthyste ni ibibanza bitatu, quartz ni ikibanza kimwe cyo mu Gahongore, agate ni ikibanza kimwe cy'Bukemba. Hanyuma ubundi butare twashoboye kubona buri ku yandi ma sites 16 ni cassitérite, twayibonye ku bibanza bitanu, coltan twayibonye ku bibanza bitandatu, wolfram iri kuri site imwe, améthyste ni sites zibiri, quartz ni zitatu. Ibi ni ibibanza tutarashobora kwimbako. Ibi navuze ubwa mbere naho ni ivyo twatanguye kwimba. Rero turavye umusaruro twarose, ubutare bwamaze kwimbwa kandi ubwo tumaze gushora ni toni 260 za améthyste, itoni 172 za quartz vert, itoni 26 za agate. Hariho n'izindi rero zitarashoka. Turavye neza umusaruro tumaze kuronka, turabona yuko hariho zitarashoka nk'ibiro 980 améthyste, ibiro 131 vya coltan, ibiro 812 vya cassitérite, itoni 15 zirenga gatoyi za beryllium n'itoni 6 za agate. Izi ziracari, ntiturazishora, muga zarahejeje kwimbwa. Ubu rero mu bisanzwe turiko turaraba ubutare tumaze gushora burababa 6,834,000 vy'amadolari y'Abanyamerika. Ubwo nibwo twaba tumaze gushora. Urumva rero ubu turiko turaraba neza, dusanga muri bwa butare burenga 27 turiko twanababwira, twasanze ama sites yose hamwe ari 267. Aho nashizemwo bwa butare bwose navuga. Muri ayo ma sites 267, ama sites 247 ariko arimbwa. Muri ayo rero abo bimba, twarabonye amakoperative aduhenda ngo ariko arimba, kuko hariho nk'ama sites 22 batubwira ko atana kimwe batora, kandi twe tubona biriyo. Ni ukuvuga y'amakoperative y'abigenga arashobora kuba yaraduhenda, kuko murazi ko tutari tuzi n'ibyo twimbura. Hanyuma hariho n'abatigeze rero, tutazi nuko bakora ku ma sites 20. Ni ukuvuga yuko rero turavye nko ku nzahabu, ama sites, ayo ma sites 119, turabona yuko bimbamwo ubutare ku buryo ubu bamaze kwimba ubutare bwoba bwababa nk'itoni irenga ko gatoyi bamaze kwimba. Rero tukabona yuko nitwamara kubitunganya neza umusaruro uzoba munini cyane. Ibi rero byaraduhaye icigwa, kuko dufise umugambi yuko dutangura kwimba koko ubutare. Murumva ko kare kwari nko kwimenyereza, turaba ivyo dufise biri hehe. Ubu umwimenyerezo rero w'iminsi 100 waheze, kuko ni 100 vyikurikiranira. Ubu rero bizoca bikurikiranwa n'umushikiranganji rero ubushikiranganji bubijejwe kugira babandanirize ko. Muga jewe kwari kugira ngo ndabe neza ibishoboka n'ibidashoboka, tubone n'ingorane. Muri izo ngorane rero twarabonye yuko ubwa mbere nta bushakashatsi buraba ku bijanye n'ubutare, ubushakashatsi bukwiye. Turabubona ko buhari, muga nta wuzi ngo bungana gute. Bufise agaciro akahe, kiretse nickel y'Imusongati niyo bamaze kwerekana yuko yoba ifise agaciro k'amamiliyaridi 208 y'amadolari y'Abanyamerika, ijya y'Imusongati gusa. Muga rero aho Imusongati ntihari nickel gusa, harimwo na vanadium, harimwo fer, harimwo platine. Izo zose rero murazi yuko nka platine ari ubutare buzimvye cyane, fer nayo nyene murazi ko ironderwa cyane. Murumva Musongati habitse ubutunzi bunini bw'igihugu, mugabo nta ahandi twasanze, ntituramenya ngo dufise ibingana gute kugira tuce tumenya n'agaciro kavyo. Muruca mwumva yuko rero tugifise igikorwa. Ubugira kabiri, twarasanze abantu basa n'abihagiye ico gisata c'ubutare. Abo bantu bihagiye rero bari bobo bafata yuko amatongo, baragiye baragura amatongo, bagaca bahita ngo ubwo butare ni gwabo. Bizwi neza yuko mu mategeko, ibwirizwa rigenga ubutare riravuga neza yuko wewe ugaba isi ndimwa, ntugaba ubutare. Abo bantu rero basa n'abahihagiye, tuhashitse baraje bavuga ngo ni iwanje. Nuko twari dufise amategeko nyene, tuca tubereka tuti: "Twereke uruhusha warose." Iye mugabo hariho abagumye batugora, bafise n'ama spéculations. Abo rero batugoye, harate n'igenda ashiraho uwundi mugwi w'inguvu ujejwe kuraba abantu bose ariko baratwononera, badutobera mu gisata c'ubutare. Kuko nkuko nari nabivuze, tukibona ubutare bw'imurehe, nabivuze yuko amadayimoni yabonye Uburundi bugira buduge, burose ibintu vyiza, amadayimoni hariho abantu aca yinjiramwo ubwo nyene, bagatangura kugwanya umugambi. Hariho abashatse rero kuwugwanya, abo bavuga ngo ni iwanje, ni iwanje, gushika rero aho ngira abayobozi bishikira mu biro vy'umukuru w'igihugu n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati, baragira umugwi kugira bakurikirane. Kandi rero twaciye dufata n'ubundi butare bwibwe, abantu babwimba atanu uruhusha bafise, bitanazwi, barawunyegeje, ari bamwe bahora babushora tutabizi. None naho rero uwo mugwi nawo warakoze, n'uburi ku kivi, kuko tuguma turondera umuntu wese agomba kudutera akajagari muri uyu mugambi wo kwimba ubutare. Umuntu azodutobera amenye yuko amategeko aratunganije neza, aranategekanya n'ingene ibihano bitegekanijwe. Nico gituma rero nazanye uwo mugwi kugira ngo ufashe, kugira abo bantu bariko bashaka gutoba uwo mugambi bateshwe bate. Hanyuma ikindi twabonye cyadugoye, ahantu turiko twimba nk'ubutare, hariho ubutare barinda kuronga n'amazi kugira butore, izo za cassitérite, izo za titane, za coltan. Hariho aho rero twasanze ari ku misozi atamazi ariyo, ariko twaragerageje nki mu Kirundo kuri Shinge na Rugero, amazi yaramaze gushikayo. Ikarusi Ishombo naho nyene amazi nibaza ko aza ari mu gushikaho, kugira ngo bashobore koroherwa bariko baratunganya ubwo butare, kuko butegereza gutunganywa. Hanyuma hari n'ikindi rero, twarabiga, urwo rwaruka rwariko ruriga. Rero ni ukuvuga yuko umuvuduko w'umwimbu waba mutoyi. Mbere hari aho twategerejwe kuzana urundi rwaruka tukuye mu zindi ntara kugira ruze kumenyereza urwaruka rwo mu zindi ntara. Ikindi twabonye, umusaruro uriho, umwimbu uriho, mugabo ntituratangura kuronka ivyuma bikwiye vyo kwimba, kuko murabona uwo musaruro wose twawukoresheje amaboko. Nimwiyumvire rero umunsi tuzoba turiko dukoresha amamashini. Ubu rero murumva yuko tutari dufise ibikwiye, ariko ubu turiko turavyiyumvira, amahera uko aza arinjira niko tugura ayo mamashini. Ico naco kiri mu vyatugoye. Ubu rero ico tubona, twamaze kubona yuko umugambi ushoboka, twamaze kubona ko Uburundi bushobora kwimba ubutare. Ubu n'abahora bakekeranya babibonye neza ko Uburundi bwuzuye ubutare hose. Nakaryo rero kuko ubu turondera abahinga babunyoye kugira baze gukora ubushakashatsi ku bijanye n'ubutare hose, tumenye ubutare dufise n'agaciro kabwo, kuko nivyo bizotuma na ba bandi rero b'abagwizatunga bo mu bihugu vyo hanze baza. Turamaze kuronka abavuga bati baze no gufasha kugira ngo tugire ubwo bushakashatsi, tukaba twizeye yuko bizogenda neza. Ikintu rero twosaba. Nuko abantu bose bari mu gisata c'ubutare, icya mbere bakunda igihugu, kuko muravye uwo mwimbu dufise, imyaka n'imyaka yari iheze bimba ubutare, tukaba tutari bwigere tubona tuti mbega hashoka ubungana gute. Mugabo mu minsi 100 nk'ubu duciye tubibona. Ni ukuvuga yuko ari ibintu twakora n'amaboko. Turakeneye rero abantu bakunda igihugu, avuga ati Uburundi ngira nerekane ko nabwo bwashoye gushora. Rero ayo makoperative y'abikorera ivyabo, nta muntu n'umwe babujije yuko bashobora kuja muri ico gisata, mugabo bazana agatima ko gukunda igihugu. Iyo bashoye berekane ko bashoye, biboneke, kuko hari igihe duhora tumaramara. Ugiye wumva nko mu bihugu vyo hanze bavuga ngo Burundi ngo bwarashoye ngo ubutare, ukayoberwa ninde yabushoye, yashoye bungana gute, kugira ngo turabe ko amahera yayazanye. Byari bigoye. Rero turasaba yuko hobaho uwo mutima wo gukunda igihugu, kugira ngo twese twubake Burundi, amahera tuyarondere, tugana yambona kazoza y'2060, igihugu giteye imbere. Hanyuma ikindi twobasaba nuko bokorera ahabona. Turazi yuko ntituri mu bihugu byinshi byatanguye kwimba ubutare kandi tubikorera ahabona. Abenshi bakorera mu gifungu. Mu gatwe y'icyifuzo cyacu, dushaka ko ubutare bwose buzokwimbwa kandi bugashoka habona. Umuntu rero ari muri ico gisata wese abimenye yuko ibyo gukorera mu rufuri twabivuyemo, kandi ibihano birategekanije ku muntu wese azoja ku ruhande. Dukeneye yuko ubutare tubwimba ku mugaragaro, tukabushora no ku mugaragaro. Hanyuma ikindi naco nuko Abarundi twese iki gisata twagira gwacu, ni ubutunzi bw'Abarundi bose. Naho hoba mu ntara iyi, Imana yahaye ubutunzi Abarundi, ibushira muri iyo ntara, ibushira muri irya tongo ryo kwa naka. Rero nico gituma Abarundi twese twokora dushize hamwe. Nababwiye, kubera igihugu cy'u Burundi ntituragira ubushakashatsi bukwiye kugira ngo tugire abagwizatunga. Tutarakora n'ubushakashatsi bukwiye, biragoye no gukora amasezerano yo kwimba ubutare. Nico gituma twafashe ko leta y'u Burundi, mu kurindira ko tumenya ibyo dufise, nayo iyo yo yimba, kuko ni umurima wayo. Leta rero, murazi, leta n'Abarundi bose miliyoni 12 uko zingana. Ni ukuvuga yuko tuvuze ngo leta iri kwirimba, n'Abarundi bimba. Ntagire uzosubira kuvuga ngo n'amakoperative ya PAEEJ. N'Abarundi bariko bimba ku izina rya leta. Leta yatumye Abarundi bose. Nico gituma rero bitarabugwaruka, n'abandi bose birabaraba, n'ayandi makoperative arabirayaraba. Mbere hariho aho tumaze kubona ubutare busanzaye, dushobora no kwiyumvira yuko umunsi umwe tuzobwira umwenegihugu tutuzanye ikiro tuguhaya, kugira ngo nk'ubu ufise munsi y'urugiwe, hariho usanga ufise munsi y'urugiwe, tuba tuzi ko buhari, hagiye tukavuga tuti uwuzokwimba azanye tuzomuha amahera naya, kuko Abarundi bategerezwa gutunga nyene nabo nyene muri ubwo butare abazoba babikozemo. Rero ntihagire uzosubira kuvuga ngo n'amakoperative ya PAEEJ ariko arimba ubutare. Ni leta iri kwirimba ubutare, hanyuma ikoresha Abarundi. Igihe tuzoba twahejeje ubushakashatsi, tukamenya rero ingene bungana, niho bizoshoboka ko hashobora kuba amasezerano. Nagiye yandi makoperative turiko turaraba, uba amakoperative afise amasezerano ni abiri yonyene, ni Sotrevo, niyo masosiyete Sotrevo na société Sonarek. Nizo zibiri tuvuga ko zifise amasezerano. Abandi, kubera ari Abarundi, twavuze tuti nibimbire ku mugaragaro, hanyuma leta izobaha amahera bikwiranye. Igikuru nuko ayo mahera yinjira mu gihugu cy'u Burundi. Abo bandi rero no bahamagarira nabo bihute, kuko hagahera igihe bataraza kwiyandikisha ngo tugiranire amasezerano meza ameze kujya twayagize ya Sotrevo na Sonarek, birumvikana yuko tuzohava biba ngombwa ko tubahagarika. Ariko ndakenguruka, ndabona yuko hari bariko barabishiramwo inguvu. Ndavye nkuno munsi aho twagiye kuraba imabayi, turabona ko bariko babishiramwo inguvu nko mu gucukura inzahabu. Twabonye ko babishiramwo inguvu. Twarabonye igihe twagenda mu Kirundo hariya i Bugabira, twarabonye yuko abantu bamaze kuzana amamashini ku nzahabu. Ugiye i Muyinga, ugiye muri komine Butihinda. Naho nyene bariko barimba inzahabu. Ni ukuvuga turamaze kubona nk'ibibanza bitatu koko arabimvyi b'inzahabu. Kandi nk'umuntu atubwiye gushika ubu atamashini turakoresha, ugasanga arashobora mu kwezi akaronka ibiro bingahe vy'inzahabu. Murumva yuko mu minsi iza bishobora kugenda neza. Nico gituma nabo nyene ntawe baciye inkokora, mugabo dutegerezwa kugiranira amasezerano hamwe tuvuga tuti: mbega twimbuye umwimbu, wewe ku nguvu zawe wazanye uzotwara ibingana gute? Hanyuma igihugu naco kizotwara ibingana gute? Murumva ko ari amasezerano hagati y'Abarundi, abantu ata kuko twese turabarundi, turiko twimba, dushora, tuzana mu Burundi. Rero no tera intege abimba ubutare bose batangure guhiga uburyo bukwiye, turonke amamashini yimba, turonke n'ibindi bikoresho kugira ngo umwimbu ugwire. Turashima cyane iryo shyirahamwe Sotrevo n'ishyirahamwe Sonarek baramaze gutuma ko amamashini ari mu nzira, kuko nk'ubu baratwizeza yuko nka Sonarek, nka Sotrevo na Sonarek nk'imashini zishitse, iratubwira yuko ku munsi n'imiburiburi tworonka nk'itoni nka 50 ku munsi. Muca mwumva nko mu mwaka twoba turose itoni zingana iki. Urumva ko Burundi bushobora kogorora tugiye muri uwo mugambi. Rero uno munsi je kwara kubamenyesha yuko igikorwa nihaye uti wokuye amanota angana gute, jewe ndabona ko namenye narabishoboye, kuko mu minsi 100, iminsi 100 ngafata ibikorwa byo kuja mu butare, ngafata n'ibikorwa narisanganywe bindi, bigashoboka ko dushobora gukora tugashika kuri uyu musaruro. Ni vyiza cyane. Tukaba rero turemesha Abarundi ntibaze barumviriza nk'umuntu azoyafashwe narya madayimoni, kuko aba madayimoni bazokwamaho kugira bace inkokora Abarundi. Je ndabateye intege, Uburundi buratunze, kuko ufise umutaho ubutunzi. Dufise Abarundi b'incabwenge bagiye kuja ku kivi, dufise igihugu gitunze vyose, nta na kimwe tubuze. Mu minsi z'intumbero dufise ni uko ayo mahera turiko dushora ubu tutahinguye, ni uko tuzoyakoresha mu kugura amamashini, natwe dutangure guhingura. Ubwa mbere tuzobanza dushore ico bita produit semi-fini. Tuvuge tuti dushoye coltan, dushoye coltan 100%, dushoye titane, dushoye titane 100%. Hanyuma tugire amahinguriro nka cuivre. Nobaremesha cuivre na cobalt turiko turakora ibishoboka byose kugira ngo turabe ko nayo twotangura kuyihingura neza, dushore produit semi-fini. Turabibona ko bishoboka. Intambwe rero ya nyuma izokurikira, duca tuvuga tuti: mbega iyo cuivre dushora ivamwo iki? Ico kintu ntitwagikora akaba arico tuzoshora. Niho twasanze mu Burundi birashoboka ko mu Burundi tudashobora gukura hanze ikintu na kimwe. Dukeneye amabati biva mu cuma, ari iyo miduga twoyikorera ngaha mu Burundi, tugashora imiduga, ari amabati twoshora amabati, ari ikintu cyose gikozwe mu cuma, igikozwe muri cuivre, igikozwe muri cobalt, igikozwe muri terre rare, twoshobora kubihingurira ngaha. Mugabo ikintu kigenda ku ntambwe ku ntambwe. Ubu dutangura gushora kugira ngo turonke umutahe wo kubandanya dukora ibindi, kuko ndazi yuko hariho abantu bashobora kudutwenga ngo kubera iki ngo mutabishoye mwabihejeje. Turiko turondera umutahe aho nyene. Kandi je ndashima ibi byose tuba tuvyiyumvira kubera atafashanya tukironka iva hanze. Iyo tuba twaronka imfashanyo, hajya igihe twari kuba kuguma duhumirije. None Imana yarabonye ko twajabutse Yorodani, dukwiye kurya ivyamwa vy'igihugu cacu. Ubu rero Abarundi nibareme, ahubwo tuve hasi twese, ntihagire umuntu asigara ata kintu akoze gishobora gutuma abona umwimbu wiwe.